Se oli kyllä hirvittävä näkö. Kun laivan keula nousi ylös ja upposi ja siellä ihmiset huuti ja hyppäsi ja ihmisiä oli meressä kuin biljardipalloja, kun ne ui siellä. Ja se oli helvetti irti, jos semmoinen helvetti jossain on, niin siinä se oli. Se oli 10 vuotta vielä sodan jälkeen, niin tuli painajaisia aina öisin, että samassa rytäkässä taas. Tere päevast, Mare väljus Pirita sadamast reidile sonari katsetusteks. Töötame laevaliiklusalast Naistare pool, nii et me reisilaevu ei sega. Mare nimetes vastu võetud. Aitäh! Ja me tegime oma tööd edasi, mürtsud käisid ja paugud käisid ja me tegime oma tööd, me tuleb, mis tuleb, meremees on meremees. Meilt siin õnneks ei saadud palju. Saimme ikka jääda elama siia. Ma enne ütlesin, ma olin nii noll ja noor, et ma ei osanud hirmu tunda. Meri oli, ma läksin 17 aastat laeva, meri oli nagu mu kodu. Silloin ne arvioit puolet tunnin ajoa tuosta, niin ei enää kauhean kaukana kai ole. No, see kaart on koostatud Meremuuseumi valveuurijate poolt. Siin on näidatud hulk uppunud laevade asukohti. Need positsioonid ei ole täpsed, sest et kalamehed ei ole kunagi väga põhjalikult neid siia märkinud või seda informatsiooni andnud. Nii et kõiki neid positsioone tuleb kontrollida. It would be very good without waves, but you know, The bottom here is quite flat and nice. quite flat, quite good. Siin on tuhandete inimeste elud. Need on kõik allveekalmistud. Need on kõik hukkunud meremeeste hauad. Nii et sellesse rajooni, neisse vrakkidesse tuleb suhtuda respektiga. Neuvostoliitto miehitti Viron vuonna 1940. Elääku meidän suursuus tehnyt on! Tuhansia virolaisia tapettiin ja kyydittiin työleireille. Eks se ole mielessä, että siis tää kyydittämä hakkas jo rahvasta. Minu vennad elasid ka, aga siis nad neid ei tahtnud küüditada, aga kui üks vend pogeneda taas, no siis kandus see viha terve pere peale. See, kes seal oli, ütles kohe, et oleks noorem mees, et siis saadaksin sind ka ära minu isale. Aga et sa oled juba vana niigi.
sured ära, et ei ole mõtet enam sind küüditada. Seal inimestel oli samal ajal lootus, et vasti see lõpetus, et Saksa väed jõuavad kohale ja lõpetavad selle tapatalgu. Kesäkuussa 1941 alkoi operaatio Barbarossa. Saksa hyökkäsi Neuvostoliittoon. Suomessa sotilasjohto tiesi Barbarossa suunnitelmasta etukäteen. Saksan annettiin valmistella hyökkäystä Suomesta käsin. Suomalaiset sukellusveneet myös miinoittivat Viron rannikkoa jo ennen kuin Saksa edes julisti hyökkäyksen alkaneeksi. Virallisesti Suomi liittyi sotaan vasta kun Neuvostoliitto pommitti maata. Osasto Virkki oli osa Suomen ja Saksan sotilasjohdon sopimaa salaista yhteistyötä. Nimensä osasto sai päällikkönsä kapteeniluutnantti Ilmari Virkin mukaan. Osastolla oli käytössä emälaivan lisäksi 18 moottorivenettä ja noin 60 miestä. Sen tehtävä oli huippusalainen ja paljastui miehistöllekin vasta Virossa. Kysymyksiä tuli, mutta vastauksia ei tullut. Me kysyttiin, että miksi me ollaan tultu tänne ja mitä varten. Ei kukaan vastannut mitään. Osaston tehtävänä oli osallistua Viron saarten valtauksiin. Olimme tahtomattamme menossa toiseen maahan alistettuna 3. valtakunnan sotakoneistoon ja osallistuaksemme sotaan veljesmaassa komennettuina. Mutta oliko tämä moraalisesti oikein? Päämaja oli päättänyt asian puolestamme. – 27. elokuuta osasto Virkki saapui Loksaan, joka sijaitsee noin 50 kilometriä Tallinnasta itään. Osasto Virkki oli saapunut aitiopaikalle pian alkavaan murhenäytelmään. Kotti loode Eestisse, Tallinnasse, Paldiskisse, saartele jäi umbes 70 000 Vene sõdurit. Eks neid vaikselt veeti Venemaale, aga jäi kuu lõpuks, jäi siis neid kuskil 30 000 vast ka Tallinnasse alles. Saksalaiset ovat jo Tallinnan ikään kuin saartaneet, niin tiedettiin, että venäläisten on sieltä päästävä tavallaan toisella pois ja nimenomaan meren kautta. Estääkseen Tallinnan evakuoinnin suomalaiset ja saksalaiset rakensivat niin sanotun Jumindan miinasulun. Miinasulkuun laskettiin yhteensä noin 2000 miinaa ja lähes 800 raivausestettä. Ja see täielik ükskõiksus selle tegevuse suhtes, mida nii Saksa kui ka siis Soome tegevuse vastu selle miinitõkke loomisel üles näidati, see on täiesti arusaamatu, kuna kogu selle tegevuse juures ei põrkunud ei soomlased ega sakslased kordagi mitte mingisugusele vastutegevusele, isegi ei tehtud mingit katsetki isegi neid takistada. Kyllä siellä käytiin vähän kuin olisi Päijänteelle pudottanut miinoja. Se oli aika merkillistä, että siellä saatiin toimia niin rauhassa. Saksalaisten mielestä miinoja olisi pitänyt sirotella pitkin Suomenlahtea, mutta suomalaiset sanoi, että tuosta ne yrittää. Ja siihen ne miinat laitettiin. Ja juuri näin tässä kävi, kun suomalaiset oli sen ennustaneet. Но вот это событие, оно очень сказалось на людях. Было запрещено производить дальнейшую эвакуацию. И здесь накапливалось много других грузов, много раненых, тех, кого вывести не смогли.
Ja kaikki odotti Stalinin viimeistä sanaa tietenkin, että mitä tässä nyt tehdään. Siellä ehdotettiin, että oli ehdotettu aikaisemmin, että tyhjennetään Tallinna, josta oli niin kuin jyrkästi kielletty tekemästä sellaista. Mutta sitten kun oli viimeinen hetki, eli 2 päivää aikaa ennen kuin se kaupunki valloitettiin, niin sitten se lupa saatiin ja niin se tästä lähdettiin isolla porukalla pois. Need laevad olid kõik täis. Sealt Tallinnast toodi isegi raamidega peale inimesi, kes olid haiged, ei jaksanud ise tulla ja evakueeriti. No niuke haige tuleb laeva, eks ole, kui midagi juhtub, kes teda päästab. Nii et kõik uppuvad. No se on ollut aivan hirvittävä se lähtö sieltä, kun satamahan oli jo saksalaisten tulen alla. Eli tykit ampu, tankit ampu sitä satamaa, jossa lastattiin polttoaineita, sotatarvikkeita, ammuksia, sotilaita, ihmisiä, paljon haavoittuneita potilaita, jopa mielisairaalan potilaita, vankilan asukkeja, kaikkia tämmöisiä laitetaan yön pimeydessä laivoihin ja koko ajan putoilee granaatteja ympärille. Siinä lähtösekasorossa muun muassa siinähän upposi laivoja 20. Muun muassa semmoista syistä, että venäläiset oli suunnitelleet tämmöisen sulun, eli upotetaan muutamia rahtilaivoja siihen sataman edustalle, ettei Saksan laivasta pääse sinne. Ja näihin sulkulaivoihin pantiin valmiiksi sitten räjähdysaineet ja lähdettiin viemään niitä sinne paikoilleen, mutta jostain syystä ne räjähti ennen aikojaan. Ja niitä jäi sinne tänne ja se sulku oli loppujen lopuksi sitten aika tehoton. Itse asiassa täysin tehoton. Ülejäänud mehed, kuskil võib-olla 10 000 Tallinna ümbrusest mobiliseeritud, 2 korda nii palju Vene sõdureid, Vene laevamehed ja nii edasi hakkasid siis Tallinnast lahkuma siit 28. augustil koos Balti laevastikuga, umbes 70 laeva, umbes 2 korda nii palju oli tsiviillaevu, nende hulgas Leedust ja Lätist tulnud laevu umbes 20 alust. Mobiliseeritud oli palju. Ma olin nüüd kõik noored ja mobiliseeritud ühtede. No meil olid ka komsumali naised peale, sits põles, kui ma hakkasin minema. Sitsis majad põles, oi mu klaver, ma ütles tüdrukule vippu sisse, päästa ära veel, jõuad ju. Mobiliseeriti need, kes siis Tallinnast ja Põhja-Eestis peamiselt kätte saadi. Umbes see arv ulatub 30 000 inimese suurusjärku, täpselt numbrit ei teatagi. Ja siis nemad olid siis ka osalt need, keda hakati siis Venemaa poole vedama. Tuhanded mehed, kes siit sellises korras ära viidi ja mitmete laevadega oli ju see, et neid toimus selline väikene, kuidas nüüd öelda, üritati ju igasuguste variantidega mitte minna ja osa laevad läksid ka seesamasse Tallinna lahe peale madalikule, mis oli natukene ka tahtlikult tehtud, sest ega keegi ju sinna Venemaale mingi rõõmuga ei läinud, see oli ikkagi sundus. Ja sest tulevik oli ju väga, väga segane.
abikaasa suguvõsas üks üsna vapustav dokument, mille me saime ühe mehe päevik, kes või viimase hetkeni lootis, et tal õnnestub laevalt kaldale ujuda. Selleks, et tema naine ja vastsündinud laps olid siis kaldal. Ja ta ei tahtnud kohe kuidagi viisi selle Punaarmeega koos lahkuda, kuid vahetult enne seda, kui ta leidis, et nüüd on sobiv hetk, viidi laev mitu kilomeetrit mere poole ja sealt ta sai aru, et tal ei õnnestu kaldale ujuda. Vain muutamia päiviä ennen suurta evakuointia Tallinnasta lähti saattue, jonka kärjessä oli Viron suurin höyrylaiva Eestirand. Laivassa oli lähes 3500 pakolla värvättyä virolaista sekä 30 aseistettua venäläistä, joiden tehtävänä oli estää mahdollinen kapina tai laivan pakeneminen Suomeen. Eestirand sõitis Tallinnast välja 24. augustil väikese konvoiga kokku 13 laeva ja Keri ja Prangli saarte vahel Eestirand sai 2 pommitabamust. Üks pomm läks läbi teki ja läbi ka põhja, lõhkes põhja all, nii et sealt veesammas lõi laeva sisse. Teine pomm kukkus tagumisse trümmi ja plahvatas trümmis meeste hulgast. Momentaalselt kohe sai surma kuskil 6-70 meest. Venelased nõudsid, et retke tuleb jätkata, aga muidugi oli see rumalus, kapten tegi neile selgeks, et siis on nad kõik varsti põhjas. Laeva hakkas sisse voolama vesi ja kapten Boris Nelke keeras oma laeva otsa Prangli saare poole, et ajada oma laev madalikule. Mehed jäid suurelt osalt ellu, minu isa nende hulgas. Ja vennelased ka, muidugi nemad olid ju ikka need juhid selle laevaseks. Nemad pidid ka alluma sellele. Üks oli vist teinud omale ise lappu peale ja maeti siia saare rannale kuskile. Teas, et sakslaste kätte saab, et saab surma ja loputas ise oma elu. Nojah, ta ju tegi selle suure hauakivi või mälestuskivi, et fašistid olid selle kurja teinud. Need süüdistas selles. Jah, me oleme siin sellel miiniväljal küll esimest korda. Me oleme selle miinivälja ääre riivanud ja leidnud mõned vrakid aastaid tagasi, aga nii kontsentreeritud töötanud nagu täna me ei ole siin kunagi. Sellepärast, et need vrakid on kõik sügaval, nad on üle 80 meetri, 84, 85, mõned isegi 90 meetri sügavusel ja nende identifitseerimine on äärmiselt raske ülesanne. Ja kõik need vrakid, just Juminda miiniväljas ja mujal Naissaare ümber, enamus on 45 kraadi põhjus, väga järsu nurga all ja paksult kalavarkudega kaetud, nii et üsna selline tõsine koht. See on nagu ämbliku võrk. Et kui sa sinna tavaliselt kinni jääd, siis see jää mitte ainult ühte, vaid tavaliselt inimene mässib üsna korralikult, siis sa nagu mitmest punktist kinni. Et sinna on parem mitte vähemalt minna. Proovida ujuda niimoodi kaameraga hästi kaugelt.
Me teame, et nad on väga sügavas, me ei ole kõiki sugugi mitte üles leidnud, mis ka meile huvi pakuks. Näiteks siiamaani on leidmata ju tegelikult üks uhkemaid omaaegseid Eesti reisilaevu Vironia. Vironia oli enne teist maailmasõda Eesti kõige luksuslikum reisilaev. Tallinnast äraminekul oli tema pardal osa Balti laevastiku staapi, Balti laevastiku eriosakondade mehed, see tähendab need mehed, kes teisi mehi nii-öelda taga ajasid ja neid jälitasid. Vironia läks põhja nii kiiresti mõne minutiga, et praktiliselt peaaegu kõik, kes tal peal olid, läksid laevaga kaasa. Minu hinnangul kuskil 1300 inimest sellest 1400, kes laeval olid. Veel 30. Something. Oh? No. Something's coming. And something here. You can see that cable. Yeah. Cemetery wrecks. I missed it. Alkaa olla liian monta kohdetta, niin sekoan niistä. Yes, this is the bigger one. Oh, it's very big. 80 meters. It could be Vironia. This is 40 meters. Can you see? Yeah, 40, 83. Yeah, very probably Vironia. Let us celebrate in Prangli restaurant today, tonight. No me oltiin Jumidaniemen ja Miinakentän välissä. Ja sitten illalla, niin sitten piti lähteä ulos merelle. Ja sitten vaan siinä sanoo, se oli Virkki, kun siinä sanoi, että siellä tulee merellä olemaan vähän hälinää, että ottakaa ylös hukkuvia, jos otatte. Laskin reilussa 10 minuutissa 22 valkoista vesipatsasta. Ensin näkyi laiva, sitten leimahti. Sitten vesipatsas alkoi nousta. Olimme samassa horisontissa. Oli ikään kuin kuulevinaan kuoleman enkelin siipien lyönnit. Karavan oli väga-väga suur, seal oli kaitsedi suuri ja kõik oli. Ja esimene laev, mida ma nägin, läks põhja, esimesel ka oli jäälehkuja. Ja nii, et ma olin tekil, ma ei läinud enam alla kuskil enam, kui mu vaht hakkas kella 8 õhtul. Ma tahtsin kogu aeg jälgida seda, mis on. Ja me läksime selle koha pealt läbi ka, kus see põhja läks. Nägime, mütsid ainult ujus, seal midagi ei olnud. Seal 4 katlega oli see laev, nii et need läksid kõik korraga. Miinat, stukat ja saksalaisten käsissä oleva Jumindan raskas kenttähaupitsipatteri tekivät tuhoamistyötään. Tuntui epätodelliselta näyltä, kun miinan räjähdyksissä syntyneiden, valkoisten vesipatsaiden välissä tummemmat stukat tekivät syöksyjään kuin ampiaiset. Ja Jumindan patterin pienemmät vesipilarit ikään kuin säästivät tässä maailmanlopun tunnelmassa.
Mu esimene laevakiri oli endine, kus ma Tõllu pealt Tõllumine oli Naissaare aurolaev. Ja selle ma arvan, et selle ma nägin, siis oli juba video, kui see põhi läks. Ma vaatasin seda, aga see oli nii täis rõõvast naisi oli seal ja kõik evakueeritud. Heillä ei oikeastaan ollut muuta mahdollisuutta kuin ajaa miinakentän läpi. Ja he uskoivat, että heidän miinanraivaajansa pystyvät tekemään siihen riittävän suuren aukon. Mutta miinanraivaajat oli aika vanhoja, huonokuntoisia ja raivaajien ammattajat oli vähän puutteellinen. Ja niin se sitten kävi, että nämä raivausvälineet särkyivät, kun ajettiin siihen miinakenttään. No sitten siitä tuli pimeätä ja vähän tuuli ja se raivattu alue oli noin 200 metriä leveä, joka on hirvittävän kapea niissä oloissa. Ja se ei enää riittänyt, vaan laivat ruuhkautuvat sinne ja ne meni pitkin miinakenttää. Ja tuli pimeä ja annettiin määräys, että ankkurit alas ja niin 10 laivat ankkuroivat keskelle miinakenttää. Ja miinakenttä oli vielä täynnä irtonaisia miinoja, jotka ajelehtivat tuulen mukana siellä. Ja venäläisten ei auttanut mikään muu kuin kiivetä laivojen ulkosivulle, airot käsissään ja tökkiä sitten niitä miinoja kauemmaksi siitä. Se oli kyllä hirvittävä näkö. Kun laivan keula nousi ylös ja upposi ja siellä ihmiset huuti ja hyppäsi ja toiset laivat paloi ja suurin osa upposi niistä ja ihmisiä oli meressä kuin biljardipalloja, kun ne ui siellä. Siellä oli siviili-ihmisiä, naisiakin. Mutta ne ei pyytäneet mitään apua, vaan ne melkein antoi itsensä hukkua sinne. Että sitä näki vaan, kun ne upposi. Se oli hirveä näky kyllä, kun näki niiden. Niistä oli, niin kuin sanotaan, anovat silmät, mutta ei eloa ollut. Se, mistä on aika vähän puhuttu, nyt jo se myönnetään venäläistäkin taholta, että sotalaivat, joiden piti suojella näitä avuttomia rahtilaivoja, heti kun ne pääsivät miinoista eroon, niin kaasu pohjaan ja Leningradiin. Ja ne jättivät nämä, voisi sanoa, että raukkamaisesti nämä muut sitten sinne miinakenttään ja Saksasta upotettavaksi. No jah, no sa, aga kui sul on käsk käes, sõjaväekäsk on sul käes, eks ole. Kui sa hakkad teisi korjama, sa võid ise ka kõmmaka saada. Ka seal ei tohi pidada kinni. Aga selle jaoks olid päästelaevad taga, ütlesid. Aga ma ei tea, kes need päästelaevad siis olid või palju nad korjad seda, ma ei tea. Minä en nähnyt, että siellä olisi kukaan pelastanut. Niitä pelastusveneitä kyllä lensi siellä, että tuli irti ja niitä tuli. Mutta sitten oli veneitä johon meni liikaa. Silloin yöllä oli yksi sellainen iso vene, missä ne ryömi liikaa ja se kaatui koko vene, että siinä ne hukku kaikki sitten kyllä. Üks mees ütles, et ma hoidsin ennast miini peal ja päästsin oma elu sellega. Miinis oli see kinni ja loksus meres. Inimese keha ei lyö seda sarve lahti, eks ole, miinisarve. Need olid suured miinid. Seal oli mitu meest pärast oli Leniniga, ütles, et nemad 3 laeva pealt tõmmati üles, jälle lasti laev põhja ja jälle pääsi ära. Aga no suurem osa läks inimesi põhja koos selle laevaga. Ega kõik ei osanud ujuda ega pääseda, ega polnud korgivesi nii palju ega ümber ega midagi. No kyllä se oli helvetti Suomenlahdella, että on vaikea kuvitella inhottavampaa tilannetta noin mukana olijan kannalta. Että sinä olet suojattomassa, aseistamattomassa laivassa
joka on täynnä ihmisiä, se on täynnä polttoaineita, ammuksia. Ja sinä olet keskellä miinakenttää ja työntelet miinoja airoilla syrjään. Ja sua pommitetaan taivaalta ja sua ammutaan tykillä maista. Ja mitään ei voi tehdä muuta kuin olla siinä odottaa, että kaikki kävisi hyvin. Että jos ajattelee heidän kannaltaan tilanteen, se on ollut todella hirvittävä se tilanne. Että on vaikeaa kuvitella mitään pahempaa ainakaan merisodassa tapahtuvan. See on tõesti Läänemerel kogu selle teise maailmasõja jooksul ja ka üldse kogu meresõja sündmuste jooksul teise maailmasõja perioodil on see tegelikult üks traagilisemaid hetki, sest ja traagiliseks teeb selle just see, et siin tol hetkel ju kannatasid vägagi paljud puhtalt tsiviilisikud, kes ei olnud veel ja teiseks tsiviillaevad, endised aurulaevad, purjelaevad, mida selles mõttes oli ka üsna lihtne põhja lasta või siis mis suhteliselt lihtsalt ka miinidele sattusid. Täytyy aina muistaa, että ei ne ole ainoastaan miinat, vaan siellä oli myöskin saksalaiset pommikoneet, syöksypommittajat, Jumindaniemen rannikkotykistö ja jopa Helsingistä olisi Nelboat-yksikkö tulossa sinne, mutta se kyllä torjuttiin. Suomalainen torpedoveneosasto, kuitenkin VMV 17, se pystyi upottamaan yhden puisen kolmimastoisen ammuslaivan ja pari hinaajaa, joissa oli myöskin sotilaita, niin se pystyi pidättämään. Что финские минные постановки, что финский штаб переиграл русский штаб именно в таланте постановок, а русский флот, русское командование не сумело организовать борьбу. No, ta oli üsna nõrk juht, sest et ta ikkagi selline katastroof, mis toimus igas normaalses teises riigis, laevastiku juht enam peale sellist asja, ma ei ütleks, et maha tuleks lasta, aga oma kohal ta ei jätka. Nõukogude Liidus see ei olnud nii hull asi, mulle tundub siis järelikult. Temast sai ikkagi vaata, et kangelane. Uusimpien arkistotietojen mukaan Tallinnan evakuoinnissa kuoli yli 16 000 ihmistä ja vain 2 päivän aikana. Se on lähes 2/3 Suomen tappioista koko talvisodan aikana. Amerikkalaiset on laskeneet, että toisen maailmansodan aikana, koko sodan aikana, miinat upottivat 534 laivaa eri puolilla maailmaa. Tosin suurin osa Itämerellä. 534 laivaa. Ja nyt Jumindassa yksistään meni yli 50 laivaa. Eli 10% koko toisen maailmansodan miinatuhoista tapahtui 2 päivässä Tallinnan edustalla Jumindan miinakentässä. Ja kindlasti on kõige dramaatilisem ikkagi nende täiesti süütute laevade hukkumine merel, kellest tihtipeale ei laevameeskonnad ega inimesed polnud mitte milleski süüdi miinidele sõites. Kindlasti on väga dramaatiline selliste pääsemislood. Üks ju vange täislaaditud laev, mis Tallinnast lahkus ja kelle saatus oleks olnud kõikidel surm, kui nad oleks Venemaale jõudnud, pääses ju väga napilt. Sõites ise madalikule ja pääsedes randa. Nii et need päevad on täis väga sügavat traagikat ja ka pääsemisrõõmu. Die Bevölkerung grüßt unsere Soldaten als Befreier vom bolschewistischen Joch. Eestlased, kes üldiselt ei ole sakslasi väga armastanud läbi ajaloo, kuna on olnud palju tulnud sõdida ja ka saksa mõisnike võimul elada,
siis 1 aastaga suutis Nõukogude okupatsioon pühkida ära 700 aastat ajalugu. Eestlased lootsid, et Saksamaa võimaldab eestlastel taastada oma iseseisvuse. Eesti üksused, Eesti metsavennad võitlesid koos sakslastega selleks, et Punaarmeed Eestist välja ajada. Ja seda suurem oli siis pettumus, kui peagi selgus, et natsidel ja kommunistidel ei ole erilist vahet. Ühel mehel on suuremad vuntsid ja teisel on väiksemad vuntsid, kuid mõlemad tapavad inimesi ja põletavad raamatuid, nii et erilist erinevust nagu pole. Leningradia puolustamaan tarvittiin jokainen tykki, joka vaan voitiin saada irti. Ja sotalaivoissa oli hyvä tykistö ja runsaasti ammuksia, ja ne tarvittiin torjumaan saksalaisten hyökkäystä yksinkertaisesti sinne. Ja jos sen takia sitten 10 000 tai 15 000 ihmistä kuolee, niin sehän ei päämajan kannalta ole mikään asia. Eli tämä Leningradin pelastaminen oli niin iso asia, että sen varjossa joku Jumindan katastrofi oli pikkujuttu. Nii imelik kui see ka ei ole, et Juminda miinilahing oma inimohvritelt läbi aega, ta on tõenäoliselt teine või kolmas lahing üleüldse, aga see on üks lahinguid, mis on maha vaikitud ja küsimus ongi siin tõenäoliselt, ta võib olla selles, et ükski nendest lahingu osapooltest ei taha seda erilise võiduna välja pakkuda. Siin oli osalisi tegelikult oli 3. Need on Lõude Liit, millele oli see nii-öelda arglik pagemine Tallinnast, eks ole, väga suurte inimkaotustega, neid kaotusi on püütud kinni mätsida. Olid seal tegevuses, siis Soome laevastik, olid seal tegevuses Saksa laevastik, olid tegevuses Saksa lennuvägi, aga kuna selles üleminekus neil laevadel oli peal ka väga palju tsiviliste, oli seal naisi lapsi, kelle arve me ei tea, me ei saagi neid iial võib-olla teada ja seda inimeste massitapmist ei pea keegi neist, tähendab omale auasjaks, sellepärast seda eriti ei kergitata. Meillähän ei yleensäkään pidetä melua siitä, että kuinka paljon saksalaiset tappavat venäläisiä. Se ei ole poliittisesti korrektia oikein ollut koskaan. Ja sitten suomalaiset oli mukana tässä Tallinnan voisiko katastrofissa. Ja ehkä siinä on, kun on lukenut suomalaisten kertomukset, kun oli siellä mukana, jotka on sitä tutkineet sitä asiaa, niin juuri tämmöinen, että upotetaan laivoja, jossa tiedetään olevan haavoittuneita tai sairaata ihmisiä. Se ei ole oikein kunniakasta. No se oli tohutu ulatusega tragöödia. Kui me vaatame, kuidas meid kõiki on vaputanud Estonia katastroof, siis see oli tagasihoidlikel andmetel vähemalt 9 korda suurem. Läänemeri oli sellel ajal pisarate meri. Seal pole midagi öelda ja see on selles suhtes üks sündmus, mida me peame meenutama. Jaa, tähendab, enamus nende laevadega, mis on seal miiniväljas või on nii-öelda ukkumise põhjus, on miiniplahvatus, enamusel nendel on ninaosa, on kas nii tõsiselt kahjustatud või on ta täielikult purustatud niimoodi, et enamusel neist on vööriosa nii palju purustatud, nii et sellest laevast on järgi jäänud mingi 75%. Kõik see ninaosa, isegi kui ta on terve, see on surutud sinna pehmesse mutta, nii et need laevad on üsna siukses
räbalas seisus selles mõttes, et nad on esiteks juba üsna palju võrkude poolt kahjustatud, nad on kalatraalides, kuna enamus nendest oli ju siin selles endises Nõukogude territoriaalvees, siis neid traaliti väga intensiivselt ja seal on näha, kus on ikka kõvasti kistud neid tekiehitused traalidega maha, nii et seal on reelingud ja midagi niisugust eriti püsti ei seisa, kõik on niimoodi tõmmatud nagu pakki või lips peal. See on eriti tähtis selle kohast, et me nüüd võime täpselt öelda, et need laevad on seal, me teame nende kohta ja kui on tarvis midagi kontrollida, siis me võime sinna peale minna, sest siiamaani oli ju lihtsalt, me teadsime, et kuskil seal see laev võib olla, kui tal on teada koordinaadid, on iga hetk võimalik minna ja kontrollida, millises seisukorras on, kas seal ka midagi ohtlikku on. Et see on oluline. Kindlasti nende laevrakkide tankides mingil määral on ju seda kütust, siis raskeid õlisid mingil määral kindlasti, ega see ei ole kuskil sealt kadunud. See on küsimus, et kui palju seda on, kui ta seal lihtsalt on, kas ta hakkab mõjutama keskkonda, et see oleks rohkem spetsialistide hinnang. Samas on ka küsimus on ka tegelikult laskemoonas, sest osadel sõjalaevadel on ju siiski ka peal kogu lahinguvarustus, mis põhja läksid. See on kindlasti ohtlik. Aga kuna need laevad on enam-vähem seal jumindi juures kõik hästi sügaval, siis see, et neile ei pääse keegi nii lihtsalt ligi, siis see ongi võib-olla seda asja hoidnud eemal. Ja täna oli üks paremaid päevi. Tänase päeva jooksul leidsime 8 uppunud laeva, 8 vrakki. Seda ei juhtu väga sageli, seda juhtub väga harva. Tegelikult me ei olegi kordagi leidnud ühel päeval nii palju laevu. Kahjuks täna ei leidnud veel Vironiat ja suur töö seisab ju veel ees. Kõikide nende uppunud laevade nimesid ja saatusi me ei saa kunagi teada. Randlaste mälus, kes leidsid rannast kümneid ja kümneid surnud, uppunud meremehi, matsid neid ja on Juminda poolsaare tippu rajanud mälestusmärgi sellele sündmusele. Vene sõja ajaloos Igor Bunitsi raamatus on kirjutatud Saksa luurelennuki raadiogramm 30. augusti 3. päeval, tähendab 4:30 õhtul raadiogramm, et terve Soome laht Osmussaarest Suursaareni on kaetud masuudi, laevarusude ja laipadega, nii et palju pidi neid olemas. Minu ema organiseeris nende matmist siin ja 10 võeti meie vanale surnuajale ja nendest 8 siis sugulased viisid ära, kes dokumentide järgi tuvastati. 2 on praegu järgi, seal on ristid püsti, me 90. aastal panime ristid püsti seal. Ja need on siis tundmatud mereohvrid. Üks on tundmatu, ilmselt Vene madrus vist pidi olema ja teine on lätlasest kapten, tema nimi on teada. Olenko osasyyllinen vai enkö? Jos olisin voinut, olisin hoitanut asiat toisella tavalla. Mutta minulle näytettiin. Näin pienen ihmisen mitättömyyden suurten asioiden edessä. Ikään kuin näytettiin sodan tarkoituksettomuus. Eestis sellest rohkem räägitaks ja oma ajalooli julgetaks näkku vaadata. Tihtipeale hirm ajaloo ees on omane tegelikult kogu maailmale, sest sealt võib välja tulla asju, mis senist mugavat võib-olla sellist maailmapilti muserdavad või muudavad.
se jäi mieleen kaikki, että olihan nekin ihmisiä, joita oli siellä meitä vastaan, mutta mä en ole ihmistä ampunut, mutta vihollisia kyllä.